Welcome to something special. Welcome to TEDx. This TEDx event is part of a global conversation that takes place every day in every corner of the world. In schools, in theaters, in workplaces, even in prisons, people gather to hear the best ideas bubbling up in their communities. More than 3,000 TEDx events are held every year in 170 countries. It's a remarkable thing. TEDx events are self-organized under a license from TED, a non-profit organization devoted to discovering and sharing powerful ideas in the form of TED Talks. It's not TED itself, but your local TEDx team of volunteers that has done all the work to put on today's event, including booking all of the speakers. It's this team's ideas, dedication, and time that have made this possible. We really hope today's program sparks an exciting conversation. This is a day for curiosity and for skepticism, for inspiration and for action. The more you enter into it, the more you will take out. And now, on with the show. Beautiful land, beautiful architecture. This is the Cathedral of Learning of Assumption University of Thailand, Suvarnabhumi campus. We are currently standing on a 200-acre land that was envisioned in 1999 by Reverend Brother Dr. Pratit Martin, President Emeritus, who turned all these buildings into reality. He turned all these into a university in a park. And to illustrate more about that point, let's go on to the other side. It has always been my dream to build a cathedral of learning and to create in and around it an atmosphere that is healthy and refreshing to the active mind, an atmosphere conducive to learning and becoming a complete man or woman. To this end, the idea of a university in a park has become a prominent concept of the campus wherein thousands of trees are grown to bring nature back to young men and women so that they will be able to walk and to sit in the great silence of the landscape. All learners will steadily grow in knowledge and wisdom. This was written by Reverend Brother Dr. Martin. And his dream of turning this whole campus, 200-acre land, into a university in a park has led us, TEDxAssumptionU, to this place. Let's go. With the blessings from Reverend Brother Bancha, we were able to use this President's House. And inside the President's House, we will take you on a journey throughout 6 topics that we will listen and we will learn more about ourselves. So without further ado, welcome to TEDxAssumptionU.
Relationships. They're a beautiful thing, whether it be with family, friends, or that special someone. You see, a thing about relationships is that sometimes they aren't meant to be. They may fall apart. You may run into unexpected problems, some even leading to those involved into various tragedies and depressive behaviors. This may lead to the loss of one's job or one's studies. Our next speaker is here to help you identify how and what to look for when one is looking for a relationship. This could be friends, family, or, like I mentioned above, that special someone. From years and years of experience as a therapist, Dr. Suwawute is here to give us insight on why relationships don't work at 20-something. So give us a warm welcome and applause for Dr. Suwawute.สวัสดีครับผมดร.สุววุฒิ วงศ์ทางสวัสดิ์นะครับก็เป็นนักจิตวิทยาการปรึกษาตัวผมเองเนี่ยครับก็เรียนปริญญาตรีด้านจิตวิทยามานะครับแล้วก็เรียนปริญญาโทปริญญาเอกด้านจิตวิทยาการปรึกษาก็ปัจจุบันเนี่ยครับหลังจากเรียนจบปริญญาเอกปั๊บผมก็มาเปิดเป็นหน่วยบริการปรึกษาเชิงจิตวิทยาแบบพบตัวและออนไลน์นะครับชื่อ onemancounselor.com onemancounselor.com ก็คือชื่อตรงตามตัวเลยครับหมายความว่าเป็นนักจิตวิทยาการปรึกษาคนหนึ่งที่ทำงานคนเดียวด้วย ไม่ได้มีเพื่อนร่วมงานไม่ได้มีลูกน้องนะครับตามชื่อเลยคล้ายๆ one man show นะครับก็ผมมีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับการเรียนแล้วก็การทำงานนี้มาทั้งหมดประมาณ13ปีนะครับตั้งแต่เข้าวงการจิตวิทยาการปรึกษาตอนปริญญาโทนะครับแล้วก็ต้องบอกงี้ฮะจากที่ทำงานด้านจิตวิทยาการปรึกษามาเนี่ยไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามตั้งแต่ที่ผมเรียนมาเป็นนิสิตฝึกงานด้านจิตวิทยาทำเพจเว็บไซต์อะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งปัจจุบันที่แบบเปิดมาทำอิสระตัวเองนะครับสิ่งที่คนในวัยอายุประมาณ20มาปรึกษาประจำเลยเรื่องนี้คือไม่เคยหนีพ้นไม่ว่าผมจะอยู่ในยุคอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับผ่านมา10กว่าปีอะไรก็ตามปัญหานี้ยังคงเป็นปัญหาคลาสสิกที่คนวัย20มาปรึกษานั่นคือปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความรักครับซึ่งปัญหาความรักที่เวลาเขามาปรึกษาเนี่ยเป็นยังไงนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาปรึกษาที่ว่าเขาคบกับแฟนอยู่แล้วก็รู้สึกไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นะครับแล้วก็นอกจากไม่มีความสุขในความสัมพันธ์เนี่ยหลายๆคู่ก็เลิกลาแยกทางกันไปอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ความสัมพันธ์ของความรักในวัยหนุ่มสาว20ถึงไม่ค่อยเวิร์กผมได้ลองนึกย้อนสมัยตัวเองอายุ20แฟลชแบ็กกลับไปฮะตอนนี้ผมอายุ35ผมย้อนกลับไปเมื่อตอนอายุ20ว่าแบบผมกำลังเห็นโลกแบบไหนนะเมื่อ15ปีที่แล้วรวมกับประสบการณ์ที่ผมได้มีโอกาสฟังน้องๆที่วัย20กว่าๆเนี่ยนำเรื่องราวชีวิตความรักของเขามาปรึกษานะครับผมเลยได้ข้อสรุปครับข้อสรุปคร่าวๆหลักๆประมาณ4ข้อหลักๆที่อธิบายว่าเพราะอะไรความสัมพันธ์ในช่วงวัย20มันถึงไม่ค่อยเวิร์กครับปัจจัยแรกฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องในวัย20เนี่ยครับเป็นวัยที่เรียกว่าฮอร์โมนกำลังพุ่งพล่านเลยกำลังมีความรู้สึกชอบรู้สึกหวือหวาที่แบบได้ใกล้ชิดเพศตรงข้ามเป็นวัยที่ยังสนใจเพศตรงข้ามอยู่ถูกไหมครับเป็นวัยที่ต้องบอกว่าหนุ่มสาวเนี่ยพอเข้าวัย20จะเริ่มแบบเป็นเห็นความเป็นหนุ่มเป็นสาวชัดเจนถ้าเราเทียบนะครับตอนสมัยมัธยมเราจะเห็นเพื่อนๆเราที่วัยแบบ15 16อะไรเงี้ยฮะก็จะเป็นแบบโอเคผู้หญิงผู้ชายแต่ความรู้สึกว่าแบบสมสัดส่วนหรือว่าความน่าดึงดูดอะไรก็ตามเนี่ยมันจะยังไม่ได้มากเมื่อเข้าสู่วัย18 19 20นะเพราะฉะนั้นพอเข้าสู่วัยนี้ปั๊บเราก็จะรู้สึกว่าการได้แบบเจอหนุ่มสาวอะไรที่แบบวัยใกล้ๆเราแล้วแบบมีแรงดึงดูดหน้าตาดีเริ่มมีบุคลิกหลายๆอย่างที่น่าสนใจเนี่ยมันเลยเป็นจุดที่หลักๆทำให้คล้ายๆเกิดความสนใจและดึงดูดกันและกันอยู่นะครับทีนี้เนี่ยพอจุดเริ่มต้นของความสนใจเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องเกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับรูปลักษณ์บุคลิกภาพอะไรก็ตามมันเลยทำให้คนก็สนใจที่จะเข้าไปสัมผัสกับความรู้สึกหวือหวาตื่นเต้นจริงไหมครับทีนี้มันเลยมีปัญหาตรงที่ว่าในหลายๆคู่เนี่ยถ้าความสัมพันธ์มันตั้งต้นจากแค่เรื่องทางนี้เรื่องเกี่ยวกับบุคลิกภาพเรื่องเกี่ยวกับรูปลักษณ์หน้าตามันจะกลายเป็นว่าตัวแกนความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีมิติอื่นๆแต่เป็นแค่เข้าไปเพราะความหลงไหลในรูปร่างหน้าตาหรือบุคลิกอะไรก็แล้วแต่เป็นความชื่นชอบแต่พอคบกันมานานๆสักพักอะครับอย่างที่ผมบอกว่า
ถ้ามันไม่ได้มีแกนของเรื่องความสัมพันธ์อื่นๆคุณภาพอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องความสัมพันธ์นี้หล่อเลี้ยงแค่เรื่องด้วยเกี่ยวกับรูปลักษณ์หน้าตามันจะกลายเป็นว่าพอคบกันนานๆนะครับความรู้สึกหลงไหลความรู้สึกหวือหวามันก็จะเริ่มถดถอยลงไปถูกไหมครับพอถดถอยลงไปปั๊บก็จะเป็นความเคยชินกับหน้าตาอย่างนี้เคยชินกับรูปลักษณ์แบบนี้พอชินสักพักหนึ่งแน่นอนครับในการที่เราอยู่ในสังคมมหาวิทยาลัยหรือว่าในแวดวงคนที่อยู่ใกล้ๆกันก็ต้องมีคนอื่นเหมือนกันที่เป็นแบบรุ่นพี่คนนี้เข้ามาเพื่อนคนนี้เข้ามาเพื่อนใหม่เข้ามาให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ก็น่าสนใจคนนี้ก็น่ารู้จักเป็นไงฮะมันก็มีแนวโน้มที่ว่าจากเดิมที่เราเคยรู้สึกชื่นชอบรู้สึกแบบหลงไหลคนนี้มันก็หมดความสนใจแล้วก็หันไปสนใจคนอื่นได้เพราะงั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกที่บอกว่าปัจจัยนี้สมมุติถ้าเกิดคนเข้ามาด้วยเรื่องเกี่ยวกับว่าคบกันเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาบุคลิกอะไรก็ตามมันถึงทำให้ความสัมพันธ์ไม่เวิร์กนะครับอย่างที่2ฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเชิงบรรยากาศเชิงสังคมแล้วนี่ก็ต้องบอกว่าในสังคมที่เราเติบโตมาครับจริงๆดั้งเดิมทุกคนไม่เคยมีแฟนมาก่อนถูกไหมครับทุกคนต้องมีประสบการณ์เรื่องการมีแฟนคนแรกและเผลอๆคงต้องมีประสบการณ์ได้รับรู้ว่าเฮ้ยรอบตัวเรามันมีการพูดถึงความรักความสัมพันธ์เรื่องแฟนอะไรขึ้นมาแต่เดิมเนี่ยในสมัยวัยเด็กเราอาจจะมีกลุ่มเพื่อนเราอาจจะยังไม่ได้มีแฟนเพื่อนเราอาจจะยังไม่มีแฟนเราอาจจะกำลังแบบรู้สึกเราก็สนุกดีในการอยู่กับเพื่อนแต่พอจุดหนึ่งปั๊บมันจะเริ่มมีเพื่อนสักคนหนึ่งที่แบบเริ่มมีแฟนเราเห็นเพื่อนเรามีแฟนแล้วตอนแรกเราอาจจะเฉยๆยังไม่ได้คิดอะไรมากนะจนกระทั่งพอเริ่มมีคนที่2คนที่3คนที่4เราจะเริ่มแล้วแบบหรือว่าเราต้องมีบ้างเนาะไม่ใช่แค่นั้นครับต้องบอกว่าในประเทศเราเนี่ยหรือจริงๆประเทศทั่วโลกแหละมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับบริบททางสังคมที่เกี่ยวข้องหรือว่าเกี่ยวกับสื่อที่มันอยู่รอบตัวเรายกตัวอย่างเช่นนะครับเพลงเป็นไงครับเวลาเราเปิดเพลงเปิดวิทยุเปิดช่องแพลตฟอร์มมิวสิกอะไรก็ตามพวกนี้ฮะมันจะมีเพลงเกี่ยวกับความรักถูกไหมครับเพลงความรักภาพยนตร์ซีรีส์อะไรก็ตามซีรีส์เกาหลีซีรีส์ต่างประเทศก็จะมีการพูดถึงว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือความรักของหนุ่มสาวนี่มันคือแบบมันต้องอุทิศเพื่อความรักมันต้องสู้เพื่อความรักมันต้องมีครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบนี่แหละมันคือฟีลลิ่งของหนุ่มสาวที่แบบมีความรักอะไรเงี้ยฮะแล้วเป็นไงครับรอบตัวไม่ใช่แค่แบบเพื่อนแค่ซีรีส์แค่เพลงเนาะมองไปวงกว้างมันก็มีทั้งข่าวดาราข่าวอะไรก็ตามพวกนี้ฮะหรือแม้กระทั่งเราถ่ายโซเชียลมีเดียถ่ายขึ้นไปก็จะเห็นคนถ่ายรูปอวดคู่กับแฟนเพื่อนเราถ่ายกับแฟนคนนั้นถ่ายกับแฟนดาราถ่ายกับแฟนอะไรก็ตามพวกนี้ครับจนกระทั่งเราเริ่มคล้ายๆถูกบิ้วฮะถูกปลุกปั่นให้รู้สึกว่าสงสัยต้องมีแฟนบ้างละจากเดิมที่ไม่เคยเหงาก็กลายเป็นเหงาซะอย่างนั้นนะฮะเหงาขึ้นมาเฉยแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าคงต้องมีแฟนบ้างแล้วมั้งเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญครับตรงที่ว่าถ้าเกิดเราถูกผลักดันหรือถูกบิ้วหรือถูกปลุกปั่นเนี่ยฮะด้วยเกี่ยวกับบรรยากาศบางครั้งเราอาจจะเผลอถลำเข้าไปมีความสัมพันธ์โดยที่จริงๆตัวเราไม่ได้พร้อมเลยไม่ได้พร้อมจะมีแต่ว่าแค่ถูกปลุกปั่นด้วยบรรยากาศเลยทำให้จะมีพอมีด้วยความไม่พร้อมอย่างที่บอกเนาะพอมันไม่ได้มีปัจจัยอื่นๆที่หล่อเลี้ยงในความสัมพันธ์มันเป็นแค่เพราะความเหงาหรือบรรยากาศพาไปมันก็เป็นการแค่รู้สึกอยากจะมีแต่ไม่ได้พร้อมจะมีเพราะงั้นปัญหาความสัมพันธ์มันก็จะเกิดขึ้นตรงที่ว่าทั้งสองคนอาจจะไม่ได้พร้อมจริงเราเองที่กระโจนเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ไม่ได้พร้อมหรือแม้กระทั่งคนที่เราคบหาที่เป็นคู่เราก็อยู่ในบริบทแวดล้อมเหมือนกันนี่แหละที่ถูกปั่นขึ้นมามันก็เลยต่างคนต่างถูกปั่นแล้วก็บิ้วเข้ามาให้คบหากันโดยที่แบบไม่ได้พร้อมทั้งคู่นะครับอย่างที่3ฮะในวัย20ต้องบอกว่าไม่มีใครหรอกที่เป็นเอ็กซ์เพิร์ทเนาะไม่มีใครที่เป็นกูรูไม่มีใครที่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีเป็นยังไงนะครับโรงเรียนมหาวิทยาลัยคงอาจจะไม่ได้มีการสอนชัดเจนหรอกว่าการเลือกคู่ที่ดีเป็นยังไงการเลือกคบเพื่อนเป็นยังไงไม่มีใครรู้ครับทุกคนได้แค่ลองผิดลองถูกและการจุดที่เริ่มต้นความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนกับไม่มีใครบอกได้ว่าฉันชอบคนนี้แล้วมันจะบอกว่าถ้าเราชอบคนนี้อนาคตจะยั่งยืนจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้จริงไหมครับมันได้แค่ทดลองเพราะงั้นจุดสำคัญของวัย20คือยังขาดประสบการณ์ถ้าถามว่าในไส้ในของการขาดประสบการณ์เนี้ยมีอะไรบ้างผมก็ต้องบอกก่อนว่าอย่างแรกครับพอเราถูกฟอร์มขึ้นมาว่าอยากให้มีความรักต้องมีความสัมพันธ์ผมว่ามันจะต้องมีสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือคำว่าจินตนาการเราจินตนาการว่าความสัมพันธ์น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขสิหรือแม้กระทั่งการที่เราจะเข้าไปมีความสัมพันธ์กับใครก็ตามเราคงต้องรู้สึกว่าเราอยากเข้าไปเพราะเราอยากมีความสุขและการมีความสัมพันธ์นั้นก็น่าจะทำให้เรามีความสุขแน่นอนครับเราคงไม่สร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาจากบนพื้นฐานที่เรารู้สึกเป็นทุกข์กับใครบางคนถูกไหมฮะเพราะงั้นการที่เราเริ่มมีจุดเริ่มต้นของการรู้สึกว่าเป็นสุขมันเลยเป็นจุดที่เราจินตนาการเชื่อมโยงต่อไปว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์นี้ก็คงจะมีความสุขต่อไปแหละ
แต่ในความเป็นจริงเป็นไงครับเมื่อเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะช็อกตรงที่ว่าตอนแรกเข้าไปก็รู้สึกสนุกสนานดีนะรู้สึกชอบกันดีสักพักหนึ่งมันจะต้องมีจุดปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดความบาดหมางหรือความทะเลาะกันในระหว่างคน2 คนแล้วคนที่เข้าไปก็จะช็อกว่าไม่เคยนึกเลยว่าต้องมารับปัญหาแบบที่เขาโกรธอย่างนี้ไม่เคยนึกเลยว่าต้องเข้าไปเจอโหมดงี่เง่าแบบนี้โหมดเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นจุดของความขาดประสบการณ์เนี่ยมันเลยทำให้ภาพจินตนาการเขาอาจจะสวยเกินกว่าที่เขาจะต้องประสบจริงๆกับเรื่องความสัมพันธ์แล้วตัวเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าการเข้าไปในความสัมพันธ์ต้องมีความคาดหวังครับการเข้ามาในความสัมพันธ์แน่นอนไม่มีใครชอบสถานะกำกวมมันจะต้องมีการระบุว่าเป็นแฟนกันนะเรา in relationship นะเราเป็นคู่แฟนกันนะอะไรเงี้ยฮะพอระบุคำนี้ลงไปปั๊บมันมีนิยามที่มันพ่วงกับคำว่าแฟนฮะเราจะมีนิยามในหัวเลยว่าแฟนคืออะไรฉันพึงได้รับอะไรในความสัมพันธ์นี้และเธอในฐานะแฟนฉันพึงให้อะไรกับฉันบ้างเป็นไงครับเกิดความคาดหวังขึ้นมาแล้วปัญหาคือว่าถ้าเราไม่ได้รู้ความจริงว่ามีอะไรที่เราคาดหวังได้บ้างเราอาจจะกำลังคาดหวังเกินกว่าความเป็นจริงก็ได้โดยที่เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วโลกแห่งความเป็นจริงในความสัมพันธ์นี้กับที่เรานึกจินตนาการตามคอนเซปต์ที่มันควรจะเป็นมันอาจจะไม่ตรงกันทีนี้พอเกิดความคาดหวังขึ้นแล้วเราพบว่าคู่ของเราไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการได้มันก็จะเกิดการคล้ายๆยื้อยุดพยายามต้องการให้แบบคนนี้เป็นตามที่เราต้องการหรือแม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับพอให้เรียกว่าคบหากันใหม่ๆยังจัดพื้นที่กันไม่ค่อยเป็นจากเดิมที่ต่างคนต่างมีชีวิตอิสระถูกไหมครับฉันอยู่ในโลกของฉันอยู่กับเพื่อนฉันอิสระกับงานดิเรกฉันอีกคนก็เหมือนกันถูกไหมครับพอรวมกันปุ๊บทีนี้ไฟแรงเกินยังกะไม่ถูกมันกลายเป็นว่าเอาพื้นที่นี้มาติดกันแล้วเกาะกันแน่นมากจนกระทั่งมันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกอึดอัดว่าเฮ้ยจากเดิมที่ฉันเคยแบบเลิกเรียนปั๊บมีเวลาไปกับเพื่อนมีเวลาไปเล่นเตะบอลกับเพื่อนไม่ใช่ละทีนี้แฟนเรียกร้องแล้วแบบไม่อยากให้ไปกับเพื่อนมากับเราดีกว่าอะไรเงี้ยฮะเพราะงั้นตรงนี้พื้นที่มันหายไปเมื่อพื้นที่หายไปปั๊บเป็นไงครับเกิดความรู้สึกอึดอัดเพราะงั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องการอ่อนประสบการณ์เหมือนกันขยับต่อไปอีกครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบางทีคู่2 คนนี้เมื่อเกิดความอึดอัดพวกเขาขาดทักษะเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารหรือแม้กระทั่งการปรับความสัมพันธ์ภายในอย่างที่บอกมันไม่มีใครสอนนะครับว่าแบบเวลาเจอปัญหาปรับความเข้าใจยังไงไม่มีใครรู้แต่ว่าแต่ละฝ่ายรู้เพียงแค่ว่าฉันอยากได้และฉันจะเอาอะไรสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าทั้งคู่ก็อาจจะคล้ายๆสื่อสารกันไม่ตรงบางคนก็กลัวที่จะพูดก็พูดอ้อมไปไม่กล้าพูดตรงๆนะครับเพราะมันมีเหมือนกันที่ว่าพอเกิดความคาดหวังกันเนี่ยเราจะรู้เลยว่าคู่ที่เรากำลังคบหาเนี่ยบางทีเมื่อเราสื่อสารในบางจุดไปเขาจะมีฟีดแบ็กบางอย่างที่แบบรู้สึกว่าฉันรับเรื่องนี้ไม่ได้ฉันไม่ชอบเป็นไงครับคนที่สื่อสารตรงนี้บ่อยๆแล้วรู้สึกว่าเขาถูกผลักออกมาไม่ให้รับการต้อนรับเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าขาดศรัทธาแล้วรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกว่านี่ไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยที่เขาจะสื่อสารความรู้สึกจริงๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือการเก็บกดลงไปในความรู้สึกแล้วก็เป็นตะกอนของอคติว่าการอยู่ในความสัมพันธ์นี้มันไม่มีความสุขแต่เขาก็ไม่รู้ทำไงก็ต้องไปต่อทีนี้ไปต่อเกิดอะไรขึ้นฮะสิ่งที่มันอาจจะเป็นไปได้ก็คือว่าคนคนหนึ่งอาจจะเลือกเปลี่ยนตัวเองโดยหวังอยากจะให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้จริงไหมฮะพอหมดหวังที่จะสื่อสารก็เลยงั้นฉันเปลี่ยนตัวเองแล้วกันแต่เขาอาจจะหลงลืมไปว่าการเปลี่ยนตัวเองนั้นสุดท้ายเขาอยู่ในความสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยมันจะเป็นความสุขได้ยังไงจริงไหมครับแล้วเขาก็จะเริ่มห่างไกลจากความเป็นตัวเองสักพักก็จะเริ่มหลงลืมไปว่าจริงๆแล้วฉันมีความสัมพันธ์เพื่ออะไรกันแน่นะฉันกำลังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ทำไมนะแต่ฉันรู้แค่ว่าเมื่อฉันกระโจนมาที่ความสัมพันธ์นี้ฉันก็อยากทำให้มันเวิร์กแหละในขณะที่ฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะกำลังรู้สึกว่าได้รับเบเนฟิตหรือได้รับประโยชน์บางอย่างจากการที่คนเปลี่ยนเพราะงั้นในบางทีความสัมพันธ์เนี่ยฝั่งหนึ่งพยายามเปลี่ยนเหลือเกินพยายามจะแบบสู้เหลือเกินส่วนอีกฝ่ายก็พยายามแบบบี้เหลือเกินพยายามจะเปลี่ยนอีกคนเหลือเกินฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าอยู่แบบนั้นก็ไม่มีความสุขเนาะจริงไหมครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในวัยนี้ก็คือว่ามีหลายคนที่เรียกว่าเริ่มเสียศูนย์นะครับพอได้รู้จักความสัมพันธ์มีความรักครั้งแรกบางครั้งมันกลายเป็นว่าเขายกเรื่องนี้มาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับ1ของชีวิตเพราะบางทีต้องยอมรับตรงๆอย่างนี้ครับว่าบางทีระบบการศึกษาหรือแม้กระทั่งการที่เราเติบโตมาเนี่ยการที่เรามาเรียนหนังสือเรียนมหาวิทยาลัยบางทีมันอาจจะไม่ได้มาจากแบบแพชชั่นส่วนตัวฉันอยากมาเรียนฉันอยากก้าวหน้าอะไรหรอกแต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบสายพานที่มันเกิดขึ้นในระบบสังคมเรานั่นแหละที่ว่าทุกคนพอเรียนประถมมัธยมก็เข้ามหาวิทยาลัยไงมันเป็นระบบสายพาน
เพราะงั้นบางทีเขาก็มาเรียนแหละโดยที่เผลอๆอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคณะที่เขาเข้ามาชอบไม่ชอบไม่รู้แหละแต่ก็แค่รู้แค่ว่าต้องมาเรียนแน่นอนพอเขาไม่ได้สนใจเรื่องการเรียนอะไรมากครับพอเขามาเจอเรื่องความรักเขารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้แบบมันแตะหัวใจฉันเลยว่ะฉันรู้สึกว่าแบบชอบที่จะอยู่กับสิ่งนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเขายกเรื่องนี้ครับที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเขาที่สุดยกขึ้นมาเป็นเรื่องอันดับหนึ่งที่เขาจะให้ความสนใจพอให้น้ำหนักมากเป็นไงฮะเสาต้นอื่นในชีวิตพ่อแม่เริ่มไว้ที่หลังเพื่อนเริ่มไว้ที่หลังการเรียนไว้ที่หลังทุกอย่างเป็นแค่แบบไม้จิ้มฟันเสาเล็กๆที่ค้ำชีวิตเขาแต่จริงไม่มีความหมายมากแต่เสาหลักที่ทำให้เขาสุขหรือทุกข์กลายเป็นเรื่องความรักเขาอย่างนั้นเลยจริงไหมครับทีนี้พอเป็นความรักเป็นเสาหลักปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าพอจุดหนึ่งที่เขาอยู่กับสิ่งนี้นานสมดุลในชีวิตมันเสียพอสมดุลชีวิตเสียมันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อความรักไม่เวิร์กไม่สำเร็จเขาก็เลยอยู่กับวังวนที่อยากจะทำให้มันเวิร์กนั่นแหละอมทุกข์ไปอมทุกข์ไปสุดท้ายอาจจะหลงลืมไปแล้วว่าจริงๆแล้วตัวเขาจะมีความสุขด้วยตัวเองได้ยังไงหรือแม้กระทั่งชีวิตจะมีความสุขโดยที่ไม่ต้องพึ่งพิงความสัมพันธ์ได้ไหมนะครับอันนี้เป็นเรื่องการออกประสบการณ์แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ก็ต้องบอกปัจจัยที่4หลักๆก็คือว่าจริงๆวัยนี้ยังไม่ใช่วัยที่พร้อมจะหยุดหรือพร้อมจะปักหลักและทิ้งชีวิตในอนาคตทั้งหมดเพื่อมาสร้างความสัมพันธ์ตรงนี้นะฮะระยะยาวเพราะว่าจริงๆวัย20เนี่ยเป็นวัยที่ยังต้องเจอสังคมเจอเพื่อนถูกไหมฮะยังต้องสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างงานขึ้นมาอีกและยังมีโอกาสได้เจอโลกกว้างในเพื่อนร่วมงานที่ใหม่ได้เจอสังคมใหม่ๆหรือแม้กระทั่งอาจจะมาค้นพบตัวเองทีหลังก็ได้ว่าเฮ้ยจริงๆฉันมีเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งนะไม่ใช่เป้าหมายนี้นะหรือแม้กระทั่งถ้าพูดติดตลกนิดนึงก็คือบางคนมาค้นพบรสนิยมทางเพศทีหลังก็มีบางคนชอบแบบชายหญิงมาก่อนตอนหลังก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่นาอะไรเงี้ยฮะมันก็มีการเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับนี่คือปัจจัยหลักๆทีนี้ถ้าแบบฟังวันนี้อาจจะเหมือนผมกำลังบอกว่าโอ๊ยความรักในวัย20มันยุ่งยากอย่าไปมีความรักเลยไหมก็ไม่ใช่ฮะจริงๆก็ต้องบอกว่าจริงๆ20ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นวัยที่ล้มเหลวกับความรักเสมอเนาะเพราะว่าหลักการที่ผมเล่าทั้งหมด4ข้อนี้มันก็สามารถสะท้อนอยู่ในชีวิตความสัมพันธ์ของคนอายุ30 40 50ได้เหมือนกันนะครับทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยมันอยู่ในสะท้อนคนอายุ30 40ทั้งหมดเลยซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีปรากฏการณ์อย่างนี้จริงๆเกิดขึ้นในอายุอย่างนั้นนะครับแต่ทีนี้ที่เราคุยหัวข้อกันว่าความรักในวัย20ไม่ค่อยเวิร์กผมมองว่ามันเป็นแค่คำอธิบายในเชิงปรากฏการณ์ของกลุ่มก้อนของคนวัยนี้ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นค่าส่วนใหญ่แน่นอนเมื่อมีค่าส่วนใหญ่ต้องมีค่าส่วนน้อยเหมือนกันครับอีกกลุ่มหนึ่งนั่นหมายความว่ามันก็จะมีเหมือนกันคู่ที่คบกันตั้งแต่อาจจะเป็นมัธยมด้วยซ้ำนะครับหรือเป็นปริญญาตรีที่เขารู้สึกรักกันดีแล้วก็หล่อหลอมความสัมพันธ์จนกระทั่งผ่านไปจนท่านแต่งงานมีลูกมีความสุขกันได้ตรงนี้อธิบายอะไรครับอาจจะหมายความว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือมันไม่สำคัญเลยว่าความสัมพันธ์จะถูกสร้างเมื่อไหร่แต่มันสำคัญที่ว่าความสัมพันธ์นี้ถูกสร้างและหล่อเลี้ยงด้วยคุณภาพแบบไหนนะครับมีหลายคนที่หลงไปอยู่กับสถานภาพต้องการสถานภาพมากกว่าที่จะคำนึงถึงคุณภาพที่เราจะได้รับจากการมีสถานภาพเพราะสุดท้ายจริงๆคนเราทำทุกอย่างเพื่อต้องการมีความสุขครับแต่มันกลายเป็นว่าเราหลงลืมไปว่าเราจะมีความสัมพันธ์ก็เพื่อมีความสุขไม่ใช่หรอแต่ทำไมเราถึงติดอยู่กับสถานภาพยึดติดกับสถานภาพจนกระทั่งหลงลืมไปแล้วว่าคุณภาพที่ควรจะเป็นคืออะไรนะครับเพราะงั้นบางทีถ้าเราคุยในคอนเซปต์นี้หมายความว่าบางครั้งการเลิกลาหรือการแยกทางอาจจะไม่ใช่ปัญหาหรอกมันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวด้วยซ้ำของการแยกทางแต่บางทีสิ่งที่น่ากลัวจริงอาจจะเป็นการที่เราพยายามจะทำให้อะไรบางอย่างที่มันไม่ควรจะเวิร์กให้มันเวิร์กนี่แหละแล้วเราก็เลยต้องตกอยู่ในวังวนของปัญหาชีวิตความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่าแบบไม่มีความสุขเนาะถ้าถามว่าทำยังไงนะครับให้เรามีโอกาสที่จะเข้าถึงความสัมพันธ์ที่ดีได้ก็ย้อนกลับไปตรงที่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองไม่ตกหลุมพรางทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังทั้ง4ข้อนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรากำลังเข้าถึงความสัมพันธ์ที่มีความสุขผมก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะฮะคู่ที่มีคุณภาพความสัมพันธ์เนี่ยสิ่งที่มักจะปรากฏขึ้นมาก็คือว่าเขาจะเป็นคู่ที่รู้สึกยอมรับในกันและกันได้เขาจะเป็นคู่ที่รู้สึกว่าพร้อมที่จะเกื้อกูลและเอื้อเฟื้ออีกฝ่ายให้มีความสุขต่างฝ่ายต่างรู้สึกอยากเกื้อกูลให้แต่ละฝั่งมีความสุขแต่ละฝ่ายจะรู้สึกเห็นคุณค่าของการมีกันและกันอยู่และอย่างสุดท้ายที่ผมต้องย้ำคือว่าคู่ที่มีคุณภาพที่แท้จริงจะต้องรู้สึกและสัมผัสได้ว่าเรารู้สึกสบายใจและรู้สึกวางใจจริงๆกับการมีความสัมพันธ์นั้นลองเอาประเด็นนี้กลับไปทบทวนดูเนาะว่าทุกความสัมพันธ์ที่เรากำลังอยู่มันประกอบด้วยคุณภาพประมาณนี้ไหมนะครับย้ำเหมือนเดิมครับว่าสถานภาพเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่าคุณภาพเนาะแล้วก็มันไม่สำคัญเลยว่าความสัมพันธ์จะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่แต่สำคัญที่ว่า
ความสัมพันธ์นี้ถูกสร้างและหล่อเลี้ยงขึ้นมาด้วยคุณภาพแบบไหนนะครับผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมนำเสนอให้ทุกท่านฟังในที่นี้ทุกวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะฮะก็ขอบคุณมากครับ และที่เห็นที่พบมีอยู่จริงและที่ไม่เห็นไม่พบก็มีอยู่จริงอยู่ที่ว่าใครจะทานต้านไว้ส่วนตัวฉันขอแค่เพียงคนมีใจผ่านมาแล้วขออย่าเพิ่งไปฉันเชื่อว่ารักทุกรักต้องมีที่มาฉันเชื่อว่ารักทุกรักต้องมีเหตุการณ์อาจจะดูเป็นบังเอิญเป็นแค่ฝันเธอเชื่อไหมหัวใจมีมากกว่านั้นเรื่องแบบนี้ต้องคอยเวลาเท่านั้นจริงๆขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใดเธอได้ยินแล้วก็ขอให้เดินผ่านมาเธอได้ยินแล้วก็ขอให้รีบเข้ามาลองเอามือวางที่หน้าฉันเธอเชื่อไหมเรื่องหัวใจที่ตรงกันเรื่องแบบนี้ต้องคอยเวลาเท่านั้นจริงๆขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป Oh I just wanna be เธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใดเปิดมุมความรักให้ดีก่อนจะเจอมุมที่ดีและเธอจะรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงจะไม่ปล่อยให้ใครต้องเดาจะไม่ปล่อยให้ในมือต้องเหงาและของเราขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใดขอสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใดSometimes we doubt ourselves. We listen too much to what others around us have to say, and that just makes us doubt our own abilities, further pushing us down the rabbit hole of not being good enough. But for the case of our next speaker, she battled through the voices, she pushed through her doubts, and in the end, she fueled her passion with the criticism of others. She made her dreams come true, and she's here with us today to tell us how she did it. I welcome you, Miss Saipan. I believe at the age of 20-somethings, just like you guys, you might have been overcome a lot of life decision making.
that's contributed and shaping you guys into the person that you are today, right? That's happened to me too. It was started when I was 5 years old. I was the firstborn in an Asian family. As you can see, I'm female. It's not really accepted as an Asian family. But my grandfather decided that he will raise me as a male. So one day, he think that I should have to learn how to swim, to help my cousins if she drowning or something, whatever. And he decided to throw me into a pool. I have to use the word throw. He literally threw me into the pool, thinking that I might be able to floating back, swimming back to the shore or something. But that led me into the swimming in a competitive level, and I became a Thai national swimmer at the age of 12, going on 13. I have to use the word Thai youth national because I'm not really a Thai national swimmer. And at the age of 13, I received the medals from the international competition. Then there is an opportunity that I have been received it from an international school for athlete scholarship. It was like a whole dream come true, you know? Like I was just only a Thai, normal typical Thai girl who never used my English before. Then one day, the school decided to give me an opportunity and say, would you like to join our school? And with a little short amount of time that they given me to decide to take it or to leave it, it was too short. Turned out I say yes, somehow, and it turned to be one of the greatest decisions in my life. Somehow, I wear the international school uniform, walking around the school, carrying the laptops and having the lockers just like the American movies. Then, to be honest, life wasn't that easy because I never used my English before. I don't know how to speak, I don't know how to listen carefully or write it or read it. Therefore, the first 2 years in that school was really hard because I have to try my best to try to communicate to each other, to my friends, to my teachers. And in my last year in that school, my teachers giving me the overwhelming and the comments on my shoulders saying that I might not be able to pass my IGCSE exam if I'm not giving up my swimming at the competitive level. Therefore, I have to go back to home, sitting with my mom, talking about what the teachers say to me, that I have to give up my swimming, which is the passion since I was like 12 years old. And it's kind of like overwhelming. And I'm start to having anxiety because I feel like I will not be able to excel at both. Even though I would like to pass my IGCSE exam and I would like to still swimming and have a chance to go to SEA Games. Then she remind me, my mom, she remind me back to when I was 9 years old. I was in 4th grade at that time and I receiving the lowest possible grades compared to my classmate. It was like an F or something. And my moms and my dad went to the parents-teachers conference. They came back and they tell me every single thing what the teacher said and have to quote. The teacher say that your daughter is a stupid student who doesn't give any attention in class at all and her work is a total mess. I thought my mom going to say what the typical Asian parent would say, like, you disgrace the family, I work my life for you to have the roof over your top, to have your food in your belly, and now you're having an F? I thought that she's gonna say that. I thought I'm gonna get slapped from my mom. But what she actually said was a totally opposite from what I expected. She said that, Penny, you're not stupid. Nobody is stupid, and it's just that you're not ready to learn. There's something in your life that currently matters to you. So it's okay if you don't do well in school or you're receiving a really bad grades. Let it be step by step. But make sure the next time that you decided to do anything in your life, you must give it the best so you can make the most of it. So that take me back to, okay, I have to decide whether to swim or to continue my studies. And
I learned that this is a decision. This is that time that she's talking about. That I have to do the best of everything at it. Therefore, I decided to value the time, to value that which path or which decision will take me to the better opportunities, which path will worth my time and my commitment to it. And I sit there for like 2 weeks thinking, if I'm still continue my IGCSE exam and dropping out from swimming, what I will get? Oh, okay, I will have a better opportunity to go off to universities. I will have better opportunities to go to the higher education like IBs, A-level, O-level. And if I'm still swimming, I will have a chance to go to SEA Games, to go at other international competition level, to meet the other peoples exploring the world without paying any money. But I learned that if I'm taking exam and still swimming at the same time, I have to balance my time. I have to decide which month or which week I have to really intensely revising for the exam, and which week or which month I have to put my attention on swimming training, to prepare for the competition, to eat well, to train well. And it turned out my decision was just keep doing it, whatever. Like, even though the teacher keeps saying you will not be able to pass your IGCSE exam if you're not stop swimming, you have to stop it now. But I'm still saying, but I still have a chance if I study hard enough, right? And the teacher said yes. So I was like, yeah, why not just do it? I'll just do it. I might skip some day in school. I might not showing in the swimming pool in some weeks, but I'll just do the best I can do. At the end, the result, I did fine with my IGCSE exam. I passed all the 8 subjects, and the great thing is, I can join any Thai university in Thailand with the result I got. Then I faced with another life-changing decision right after my IGCSE result release, was I received another opportunities for the scholarship to join the high-performance team in international baccalaureate diploma programs or IB programs in year 12 and year 13 from British International School, Phuket. The decision was actually tough because I have to fly away from home, from Bangkok, and live there in Phuket alone without my parents pushing me through the teenager stage. And not even mentioning I have to use my English 24/7 early on in the morning until I go to bed. I feel like I might not be able to do it. And not even mentioning that I have to go for a training that is for the professional training program for the Olympics and the World Cup champs swimmers. So it was tough, but I feel like if I be able to pass my IGCSE exam stage already, I might be able to do it again because it's similar. But I just have to push more potential in it. I just have to push myself through it more than ever. I'm kind of a person who actually like the challenge, but at the same time, I'm the person who kind of like carrying the weight of feeling that I might not be able to do it good enough. Now I'm start thinking back again, like, should I take it or should I just go to university? And this is the do or drop topic that I'm talking about. So at the end, I decided if I have my IB diploma in my hand, I will be able to fly to anywhere, any places, any university that I want if I do well enough. I can train into like a really professional programs that in Thailand you don't even have it at all. So I was like, why don't I just take it? I decided to do it anyway, but it's not easy. Picture this with me, okay? You have to wake up early on the morning at 4:30 a.m. to go for the morning trainings. Then you have to go to class, come back for afternoon training for about 2 or 3 hours. You have to like weight training, you have to swim really hard, you have to take care of yourself really well about the food, about the sleep. And you also have to finish the day with the homework, assignments, the reading, the revision. But thinking back to that, it will just take me
into my own anxiety again, because reflecting on my school performances, reflecting on my grades that I have been receiving on the first year, and all the comments from the teachers, I was feeling down. I'm drowning in my own anxiety, feel like I will not be good again. I will not be able to pass it again. I will not be able to graduating again. And it flashed back to the IGCSE. I feel like if I passed it, how about this? But this is harder. Because the IB diploma programs itself already make a lot of normal students who is not the athletes giving up the opportunities to fly to abroad university and take just only the school diploma, AKA high school diploma. And I struggled, went through a lot of decision makings, whether to drop it or to just go back to university and just live my life. I sat there, start to wait, what is the good things that I keep staying in here, and what is the bad thing if I'm still staying in here in Phuket. So it was just like, I'm thinking back that, okay, there is a lot of anxiety, there is a lot of depression, there is a lot of feeling that I'm not good enough. Have you ever seen the memes that the ladies standing at the edge of the beach and there is like a huge wave coming in and she just stand there saying, oh, that is a nice, beautiful wave? That was me. The wave for the assignment, the feelings of like the teacher say, you're not good enough. You either have to drop to the high school diploma or the feelings, the assignment that I have to do it before the deadlines. And I'm just standing there saying, oh, that is a beautiful wave. Yeah, I see it's coming, but I'm not going to do my work. I'm still standing there sunbathing, sipping on my tropical juice of procrastination. And I know that is a total main cons to myself because I'm the person who is a one-night miracle kind of person. I can really work well one night before the work have to be submitted, but I can't do that again in IB. And I know if I can pass to this stage, I will be better at a one-night miracle person. So I'm start feeling like the cons that I'm thinking about it, staying here is too much already. So I have to look at the back of, I have to look back at what is the good things that I'm staying here. So the good thing that I would like to take, the first thing is I have a really amazing group of friends. I have to mention their names because they're actually like having my backs all the time. It's Siu Hui, Ploy, Kelly, Gayong, Kiran, Eric, and Pieng. Because every single time I'm drowning at myself in my own anxiety, I will stay quiet. I will not be a positive person anymore. I will not be laughing around. I will not playing jokes. I will not doing any memes. And they can recognize it. So they will keep saying, it's okay, Penny. You still have 6 more months left. You still have the deadlines coming up in the next 3 weeks. You have time. They not just only support me in education-wide, they support me, take me out from my own comfort zone. They take me to a new places, for example. There is a rule in our boarding school that you cannot go out at night after the roll call. But we did it anyway. Don't tell the principal, okay? We go out to the school at night, go to our lockers, go to our friends' lockers, and even the best one was from Soda. He signed me out, walking up and down the rocks of Phuket to just show me the best sunset in Phuket, the best spot in Phuket to see the sunset. So you see, I have an opportunity to stay here for the higher education. I have opportunities to stay here to have a training programs with a lot of world champs swimmers in my team. And I also have a chance to see a lot of good friends, to be able to learn that I actually don't have to worry or care every single thing in my life. I just care to something that particular special for me, my friends, my families, my futures. I can even open the door if I think positive about it. So without them, I would never learn a wider perspective as a person. I would never learn to listen to them. I would never learn to understand, accept any different culture,
and the way of thinking. And that is the benefit for staying there. So now, I value. Yes, the cons is like, I will not work. I will still be the person who just standing there at the beach and was like, oh, assignment, whatever. And the pros is, I have a better opportunity to shape myself into the better person in the future. So I realized the pros and the cons. The pros of doing is outweighed of the dropping. Therefore, I accept the challenge. I'm still doing it anyway. I keep pushing through the IB course, finishing all the assignment, all the EE, all the CAS, all the TOK. Then at the end of our IB exam, I'd be able to stay by my side with my friends, congratulate our academic success as a high school students. And we walked down the hall one last time before we separate into the other part of the world. So that is my do or drop moments in life. And I take those life lessons to take a little appreciation in life, little by little. Whatever happened to my life, I use it. And I adapt it into my university life, where ABAC, as dropping a difficult subject, is actually easy route that or a lot of people might taking instead of pushing it through. Trust me, I dropped some subject also, all right? Because I feel like at that time I will not be able to ready to learn for that subject. So I decided to drop. So I am the same position as you guys. Sometimes I decided to do, and sometimes I decided to drop. But I just want to let you guys know that it's okay to decide whatever you want. As long as those decisions doesn't hurt, doesn't harm anybody else. Weighted your choice wisely before you deciding something. Find out as much as you can about those decisions. How, if I choose this, or if you choose this, how it will be beneficial for you, or how it will hurt you in the long run. Thinking in the long term, all right? For example, I decided to drop some subjects. At that time, I feel like if I drop it, I will not be able to graduate at the 4th year for sure. But I start sitting back again, seeing my study plan each year, each semester, and I found out actually I still have time. If I drop it now, I can take full attention to another subject I feel like is really hard. And I take that subject that I dropped into the other semesters. So it's fine, as long as you didn't kill anyone, right? You just drop it out, take your time to be ready for it again. So the thing is, it's just you and only you who knows that you can push yourself to another potential level, or you just need a little time for yourself to thinking about whether I'm ready for this, or should I step back, reflecting what I like or what I don't like. Will I be able to do it? Because everything has their own time. It's not what the society say, this is the time. You have to graduate at 24 years old. You have to go into university at the age of 20 or 19. It's you. It's you who knows when you are ready for some things. So that is my share moments that I would like to share to you guys. And if you guys can take one thing from this talk, I would like it to be what my mom said. Remember, there's no stupid people in this world. It's just that you are not ready to learn or ready to value the things that a society values. Keep doing what you are valuing the most, whatever you want. Your heart, your academics, your sports, your friends, even the families, the monies. But give it all you can to do the best that you can. Thank you. Praise. Everyone loves praise. It helps us feel content with ourselves, knowing that others see our worth, that they notice and give praise. But sometimes praise
can be a downplay. Some of us may feel we aren't good enough for that said praise, but, what if I told you there was a solution? A solution that is so simple, yet so far away from some people's ideals. And today, our speaker might give you that answer. And to this, I welcome you to Ajahn Siriporn. Every year, there are around 80 students contacting Student Affairs for counseling. Stress and anxiety due to the studies is always the highest. Emotional distress related to family issues and relationships comes next. Yet, there are numbers of students who are diagnosed by the psychiatrist as schizophrenia or bipolar. This is our community, a community of diverse people with diverse mental health. The mental health matters, and it belongs to you and me. Are you aware that the mental illness is very, very close to us? I'm Dr. Sriporn Getpapan, a counselor from the Center for Career Development and Counseling, Student Affairs, Assumption University. And today, I would like to share with you the matter of self. Under the COVID-19 pandemic, people are feeling much more saddened. Some are so isolated from families and friends. Some are upset with online teaching and learning. Some are struggling to find jobs and to study as well because the family business lost. The feelings of isolation is overwhelming and the self-esteem is crushed. More and more, some might feel worthless and tired of trying. Let's attempt today trying to understand ourselves. Mario Jacobi, a psychotherapist, had wrote a book long time ago on shame and the origins of self-esteem. He explained that self-esteem refers to the worth or dignity that one ascribes oneself. He told us that infants are already able to distinguish themselves from others. The self-esteem is an outcome. It is not a process. It is rooted in the childhood experiences with his or her mother or caretaker. A child by the age of 18 months old has developed a sense of self through interpersonal relationship. He learns that his mother is so happy with him, smiling, kisses him when he imitating her. He also learns that his mother acts differently. She is upset, she is moody, she screams at him when he's playing with the dirt or feces. A mother trains the child through her approval and disapproval. Thus, the feeling of self-esteem are founded in the empathic relationship and the affirmation the child receives from the significant others early in life. I have seen some students who are sent to the university to fulfill the dreams of their parents. They are just like a replica
to their parents. An accountant mother will be pleased to see her daughter joining accounting major just like her. But sadly to say, the daughter has developed depression because she doesn't like it. She doesn't like numbers. She wants to be an artist. There is another concept of self-esteem that Jacobi called grandiose self. Grandiose self, it means that a child has developed fantasies of unlimited perfection during childhood. Through his maturity, he learns to recognize and accept the limit. The grandiose self, the grandiose fantasies are replaced with the realistic self-worth. In my experience, I saw several students who were number one, the first in their high schools, but they became the second, the third, and so on in the university. They are no more the only ones. Disappointment turns into anger, and it grows into depression if it is not treated. I saw their grandiose selves hurt. It is right to have ambition and aspiring goal, but it has to be realistic. The person must do a reality check, which is mean to recognize and accept the limit so that the student can find a new balance and a new peace in themselves. Now, you might be familiar with the story I share with you today. How can one find balance and peace within oneself? Let's learn from Susan Kobasa's concepts of hardiness and the satire model, and I combine this into what we call GR plus 3 C's. G is for gratefulness. No matter what your belief is, starting each day by being thankful to life. It is the way to inhale the positive energy into your spirit. Practice appreciative feelings towards oneself, towards loved ones, and to others who comes through your life. Thank each organ in your body that it never stops, even a single moment. Those who find it difficult to appreciate others, perhaps you may try to practice appreciating yourself. You are communicating with yourself and accepting who you are. For pains and sufferings you have experienced, be thankful that you are given the challenge for you to develop your skills. Just like a child that learns to walk, how many times he fall? He keep standing and try until one day he can stand and run. R is for responding to the challenge. Generally, we tend to react and control the situations. We are using our instinct to react, either to fight or to flight, and trying to control other people.
But the truth is that we cannot control whatever comes outside of us. We could not control our parents' anger or disappointment. We could not control our brother, sister who wished to take our things. But we can choose to respond to this. We can choose to be calm and show empathy to our parents or show kindness to our younger ones. Next, 3 C's are commitment, internal locus of control, and challenge. These are the hardiness components for stressful situation. And starting with having commitment means finishing whatever we start. Our thesis, our project, our homework, our promise, finish it. We plan, we take action. We do it out of our love or passion, and this is the way we draw our internal locus of control to help us to touch on our inner energy and draw it out. We practice thankfulness and appreciation to connect our hearts with the universal energy. We look at the challenge as the pause to change. Change is eternal. We need the growth mindset to accept the change and respond to it with wisdom. When we practice gratefulness, we learn to respond to the challenge with commitment and utilize internal locus of control. We will gradually be ready for any situation. Looking at the water, we see the power of resilience. When we fall into the water, do not resist. Flow with the current, and we will find the shore. Thank you. What do you think of when you hear the word drunk? The majority of people may negatively associate alcohol in a bad way, causing you to lose control and sometimes do things you don't expect to do. But what if I told you that for some people, being drunk doesn't necessarily mean alcohol? It can mean something else. Our next speaker is here to emphasize his point on why you speak better when you're drunk. A well-known guitarist from the band Getsunova, I welcome you, Peanut.ครับก็อื่นนะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการทุกๆคนก่อนนะครับผมชื่อว่าปนดคุณประเสริฐนะครับหรือว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักผมนะฮะในนามนดมือกีตาร์วงเกสโนวานะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาทอล์กที่ TED Talk TEDxAssumptionในวันนี้นะครับก็ปกติเนี่ยต้องออกตัวก่อนไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดอะไรที่เป็นกิจจลักษณะหรือว่า proper หรือเป็นทางการสักขนาดนี้นะส่วนใหญ่ผมมักจะพูดอยู่ตามบนเวทีคอนเสิร์ตซะมากกว่าพูดอยู่ตามสถานบันเทิง
ส่วนมากจะเป็นร้านเหล้าครับส่วนมากจะเป็นร้านเหล้าแล้วก็พูดให้คนเมาฟังนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานนิดนึงนะฮะที่เลือกหัวข้อมาได้เข้ากับตัวของผมมากๆเลยซึ่งก็คือ you speak better when you drunk นะครับสำหรับนักดนตรีแล้วเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหัวข้อที่ทางพวกเราเองก็น่าจะเป็นเอ็กซ์เพิร์ทอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับหรือไม่ก็คงจะมีเพื่อนๆหรือพี่ๆที่แบบว่าเป็นเอ็กซ์เพิร์ทในด้านนี้อยู่เยอะผมเองก็เลยได้มีประสบการณ์ผ่านเรียกว่าการเมามามากพอสมควรเหมือนกันวันนี้เลยคงไม่ได้มาเล่าความรั่วหรือวีรกรรมแหวกแนวอะไรของผมที่ผ่านมาหรอกนะครับแต่ว่าเราจะมาค้นหากันดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมการเมาถึงได้ดีทำไมการเมาเนี่ยมันถึงได้มีคนเขาชอบออกไปนั่งร้านชิลนั่งร้านบาร์กันแล้วก็สนุกกับมันได้นะฮะนี่ก็เลยเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มีโอกาสมานั่งวิเคราะห์ฮะว่าไอ้ที่เราชอบไปเมากันชอบไปดื่มกันเนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้างวะหลังจากที่ผ่านมา10 ปีไม่เคยคิดถึงข้อนี้เลยนะฮะก็เลยแตกออกมาเป็นทั้งหมด3ข้อหลักๆครับ3ข้อหลักๆ3ข้อหลักๆนะครับข้อแรกเลยครับเราทำกันเพราะว่ามันสนุกฮะมันสนุกมันตื่นเต้นมันก็มีความเมามันซึ่งยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเกิดว่าเราแบบว่ากำลังไปนั่งเมากับเพื่อนไปนั่งพูดคุยกับเพื่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าความสนุกมันอาจจะอยู่ในเลเวลประมาณแบบ6 ถึง 8อยู่ตอนนั้นเนี่ยแต่ถ้ากลางวงปุ๊บมันมีเหล้าตั้งปักความสนุกเนี่ยมันอาจจะสนุกไปจนถึงเลเวล8เลเวล10เลยก็ได้จากตอนแรกที่จะคุยกันแค่ประมาณแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงแคชอัพกันคุณอาจจะคุยกันตั้งแต่3 ชั่วโมงจนถึงยันเช้าเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่ามีอาการเมาเข้ามาช่วยนี้นะฮะซึ่งนั่นเป็นข้อดีแน่นอนอย่างที่2ครับอย่างที่2เราจะมีความกล้ามากขึ้นนะเวลาเราเมาความกล้าเนี่ยจริงๆเป็นของที่หายากมากๆเลยนะฮะในโลกวันนี้เนี่ยเราจะออกไปทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยกล้ามาก่อนถ้าเรามีความเมาเกิดขึ้นกำแพงหรือความกังวลในหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะหายไปเมื่อเรารู้สึกเมาอันนี้มันก็เลยลีดออกมาครับเป็นข้อ3ที่ผมว่าจริงๆมันน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็ดีมากๆเลยในการเมานะฮะก็คือคุณจะได้ค้นพบตัวเองใหม่อีกคนหนึ่งที่ซ่อนอยู่ครับอาจจะมีวลีง่ายๆที่เราเคยได้ยินก็คือเราพอเล่าเข้าปากแล้วแปลงร่างมาอีกคนหนึ่งเลยจากคนที่อาจจะไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่แต่พอเล่าเข้าปากโอ้โหพ่นไฟพูดคำนู่นคำนี่จากคนเรียบร้อยคำหยาบคำสัตว์ต่างๆออกมาเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะจริงๆแล้วในตัวเราอะถ้ามันมีคนนี้อยู่เขาแปลว่าเขาเองอะต้องการปลดปล่อยอยู่ไม่มากก็น้อยแล้วมันก็จะมีแค่ช่วงเวลาไม่กี่วิหรือไม่กี่ชั่วโมงนี่แหละที่จะออกมาได้ในช่วงที่เขาเมานะฮะแต่ย้ำนะครับถ้าเมาอย่างมีสติแล้วก็เมาอย่างแบบว่ามีกรอบไม่ได้รั่วเกินไปนะฮะทีนี้พอได้3ข้อนี้มาผมก็มานั่งคิดจริงๆมันก็ตรงประเด็นกับการใช้ชีวิตนี่ว่าความเมาจริงๆเราเอามาเป็นหลักเกณฑ์ในการใช้ชีวิตได้นะแล้วจะได้ผลลัพธ์ดีมากๆเลยโดยเฉพาะเวลาที่เรากำลังเผชิญกับโอกาสครับโอกาสเนี่ยมีอยู่รอบตัวพวกเราเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่ว่าคุณออกไปจะเจอผู้คนหน้าใหม่ๆเราจะเจอสถานที่ใหม่ๆหรืออะไรก็ตามที่เข้ามาหาเราแต่สิ่งที่เป็นกำแพงสำหรับโอกาสเนี่ยก็คือสติเนี่ยมักจะทำให้พวกเราคิดเยอะทำได้ไหมสิ่งนี้ดีไหมไอ้คนนั้นมันเลวกับเราหรือเปล่าจะเวิร์กกับเขาได้หรือเปล่าสติมันเลยค่อยๆช่วยไม่เรียกว่าช่วยกว่าสติมันเลยตัดโอกาสหลายๆอย่างออกไปจากชีวิตของเราแต่พอเราเมาแล้วเนี่ยไอ้ความเมานี่แหละเป็นตัวที่ cancel out สติออกไปทำให้เราได้เจอกับสิ่งใหม่ๆทำให้เราได้ทำอะไรใหม่ๆแปลกๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนครับก็เลยทำให้ผมมองย้อนกลับไปในชีวิตของตัวเองเนี่ยแหละครับที่ผ่านมาจนถึงจุดนี้ที่เป็นนักดนตรีอาชีพแล้วก็ได้ทำอาชีพที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กก็คือการได้เป็นมือกีตาร์แล้วก็อยู่ในแบนด์ออกไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างๆผมเดินทางมาสู่จุดนี้ได้แบบเมาจริงๆฮะแบบทั้งเมาจริงๆด้วยแล้วก็อาการเมามาด้วยนะฮะเริ่มแรกเลยฮะสิ่งมึนๆอย่างแรกที่ผมทำก็คือการตั้งวงเกสโนวากันขึ้นมากับเพื่อนๆทุกคนก็อาจจะเฮ้ยมึนยังไงตั้งวงขึ้นมาไม่แปลกอ๋อแปลกครับเพราะว่าไอ้วงเนี่ยฮะเมมเบอร์ทั้ง4คนครับมันไม่ได้อยู่ประเทศเดียวกันครับมานั่งคิดตอนนี้ตั้งทำไมวะ อยู่กันคนละประเทศแล้วจะซ้อมดนตรีกันยังไงก็ซ้อมไม่ได้ไงแล้วคุณจะตั้งวงนี้ขึ้นมาหาพระแสงอะไรเจอกันแค่ปีหนึ่งแค่2 อาทิตย์ช่วงคริสต์มาสอีก4 อาทิตย์หน่อยช่วงซัมเมอร์คือ1 ปีคุณได้เจอกันแค่
เวลา6 อาทิตย์เท่านั้นเองอะแต่วงเนี้ยตั้งกันขึ้นมาผมก็งงเหมือนกันแทนที่จะจับกลุ่มในเพื่อนๆในโรงเรียนที่เรียนอยู่จับกลุ่มกับเพื่อนๆที่เราอยู่กันในประเทศนั้นๆแต่เนี้ยเราแยกกันนาทีตอนนี้อยู่อเมริกาผมอยู่อังกฤษกับพี่เนมนะไอ้ไปอยู่เมืองไทยก็เลยเป็นวงที่ตั้งขึ้นมาแบบมึนๆแต่สุดท้ายแล้วครับไอ้ความมึนเนี้ยที่เราตั้งขึ้นมาก็ยังอุตส่าห์ทำเดโมออกมาแล้วก็ไปส่งให้กับค่ายใหญ่ได้แล้วก็ได้เซ็นสัญญากับค่ายใหญ่อย่างแกรมมี่ครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เข้ามาหาพวกเราแน่นอนครับพวกเราก็ไม่พลาดที่จะเดินเข้าไปหาโอกาสนี้แบบมึนๆอย่างเดิมฮะมึนแค่ไหนใช่ไหมฮะต้องเกริ่นก่อนครับว่ายุคแรกๆของพวกเราเกสโนวาเนี่ยตั้งแต่ 2006 ถึง 2012 เนี่ยเป็นช่วงที่พังที่สุดสำหรับวงเราเลยแล้วก็พังในแง่ธุรกิจด้วยสำหรับทางแกรมมี่เหมือนกันเพราะว่าเราทำกันเนี่ยไม่มีเพลงดังเลยปล่อยออกมาปีละเพลงครับทั้งหมด6เพลงซึ่งไม่ใช่เพลงแบบว่าทำกันแบบราคาถูกๆนะยุคนั้นน่ะทำ MV กันจริงจังด้วยทุกเพลงเลยแล้วก็มีโปรดิวเซอร์แบบว่าต่างชาติมาช่วยแบบตอนนั้นมีสกอตต์มอฟแฟตอะไรทางแกรมมี่เขาก็ส่งมาแบบพยายามปลุกปั้นกับไอ้วงเด็ก4 คนนี้ให้มันเกิดให้ได้ก็ไม่เกิดสักทีจนมันล่วงเลยมาถึง6 ปีคือตามตรรกะของคนปกติคนมีสติแล้วอ่ะมันควรต้องเลิกไปตอนประมาณเพลงที่3แล้วฮะในเชิงธุรกิจด้วยนะผมว่าคนที่มึนๆเมาๆอยู่ก็น่าจะมีทางแกรมมี่ด้วยที่เขามึนไปกับพวกเราด้วยเหมือนกันอาจจะเห็นเราเป็นโอกาสอะไรบางอย่างอีกเช่นกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ผมก็พอตอบได้นะจริงๆว่าทำไมเราถึงได้ทำเพราะว่าเรามึนเมาแล้วก็สนุกกับมันอยู่คือคำว่าสนุกมันนำหน้ามาก่อนเหตุผลทุกอย่างเลยมันทำให้เรายังทำต่อไปเรื่อยๆเรายังกล้าที่ทุกครั้งที่ทำเขาเจ๊งทำเขาขาดทุนเป็นหลักล้านก็ยังเดินกลับไปพี่ครับผมมีเพลงใหม่ผมจะมาออกกับคุณอีกมาขออีกกี่ล้านก็ไม่รู้ซึ่งทุกครั้งเขาก็ยังงงๆให้เรามาอีกอยู่ดี ล่วงเลยไปจนถึง6 เพลงจนถึงจุดหนึ่งครับมันเหมือนคนที่กินเหล้ามาจนมันเมาเต็มที่แล้วอ่ะอิ่มเต็มที่พร้อมที่จะแปลงร่างเป็นตัวตนอีกคนหนึ่งแล้วอ่ะเจอตัวตนอีกคนหนึ่งเกสโนวาในช่วง 2012 ฮะก็เลยเริ่มแปลงร่างจากคนที่เคยคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำเพลงเท่ต้องทำเพลงแนวต้องทำแบบว่าตัวให้ดูคูลที่สุดในหมู่บ้านนี้สุดท้ายเริ่มอยากจะทำเพลงที่มันป๊อปขึ้นเพลงที่มันฟังง่ายขึ้นการแต่งตัวของเราเมื่อก่อนโอ้โหต้องใส่สูทแต่งองค์อะไรเต็มที่สุดท้ายตอนประมาณ 2012 เราออกมากับลุคที่เป็นแบบว่าใส่เสื้อยืดสบายๆแล้วก็หาผ้ามาปิดปากเล่นๆให้มันรู้สึกเป็นลุคที่แปลกมากขึ้นดันไปขัดกับเพลงอีกเพลงตอนนั้นก็ทำออกมาจากเมื่อก่อนเคยเป็นเพลงล็อกเพลงอินดี้อยากจะเป็นแบบว่าชาวอังกฤษจัดพอมาตอน 2012 ก็อยากจะทำเพลงป๊อปขึ้นให้ทุกๆคนเนี่ยได้ร้องตามได้ง่ายๆสื่อสารได้ง่ายๆก็เลยเป็นที่มาครับของพวกเราที่ปล่อยเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ออกมาแล้วก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นแล้วก็เริ่มมีงานเข้ามามีทัวร์เข้ามาแล้วก็เริ่มมีผู้คนจับตามองมากขึ้นก็โชคดีด้วยแหละที่ช่วงนั้นใน YouTube เขาเพิ่งเข้ามาแรกๆแล้วก็คำว่าเพลง100 ล้านวิวอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยมีไกลแค่ไหนคือใกล้ก็เหมือนเป็นเพลงแรกบุกเบิกของวงการเพลงที่มีเพลง100 ล้านวิวเป็นเพลงแรกด้วยพวกเราก็เลยเหมือนจะมีสติกันมากขึ้นนิดนึงนะแต่ก็ไม่หรอกครับก็ลุยกับโอกาสที่มันผ่านเข้ามาไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทั้งเพลงแตกต่างเหมือนกันที่อยู่ก็ไปทำกับซีรีส์ฮอร์โมนซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่าซีรีส์คืออะไรนะตอนนั้นมันไม่ใช่ละครช่อง3มันจะดังได้ไงก็ปรากฏกลายเป็นว่าฮอร์โมนก็มาอีกกลายเป็นอะไรเรียกว่าการเปลี่ยนยุคของทางทีวีด้วยเราก็ได้โชคดีได้อานิสงส์ของเขาไปอีกนะฮะแล้วก็มีอีกหลายๆเพลงอย่างรู้ดีว่าไม่ดีช่วงฮิปฮอปมาเราก็ได้มีโอกาสทำเพลงกับยังโอมก็ทำให้ชาวฮิปฮอปรู้จักเราอีกซึ่งเอาจริงๆทั้งหมดนี้มันไม่เคยแพลนไม่เคยมีสติการตั้งมาเลยทุกอย่างมันแบบเดินเข้ามาหาเราแบบงงๆว่าเราก็ตีโจทย์มันไปแบบงงๆตลอดซึ่งที่กล่าวไปเหล่านี้มันก็มีอีกโอกาสหนึ่งที่ผมเองได้รับแล้วก็กลายมาเป็นแบบงงๆโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไว้ก็คือเนี่ยขอเปิดที่หน้า IG ของผมไว้ก่อนนะเวลาผมเขียนโปรไฟล์ของผมเองเนี่ยผมจะเขียนไว้เลยว่า songwriter แล้วก็ค่อย /guitarist ซึ่ง guitarist เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอยากขึ้นไปเล่นกีตาร์บนเวทีใหญ่ๆมีคนแบบว่าร้องเพลงตามเพลงที่เราเล่นได้แต่ว่าการเป็นนักแต่งเพลงเนี่ยจริงๆมันเป็นอีกโจทย์หนึ่งเลยนะฮะมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ผมไม่เคยคิดไม่เคยทำมาก่อนโดยเฉพาะเขียนเนื้อเพลงภาษาไทยเนี่ยโอ้โหวิชาภาษาไทยเกลียดมากๆตอนเด็กๆ
นถึงทุกวันนี้ก็ยังเกลียดอยู่เลยการท่องอาขยานท่องกลอน8อะไรทั้งหลายเนี่ยไม่ชอบเลยแต่ว่าโอกาสอะไรบางอย่างมันก็โยนสิ่งนี้มาให้เราอะให้เป็นนักแต่งเพลงโดยที่นักร้องนำครับพอดีไม่ชอบเขียนเพลงเหมือนกันแล้วเขาก็เหมือนบังคับเราให้เราเป็นคนเขียนหรือว่าด้วยแบบ environment หลายๆอย่างบังคับมาให้ว่าต้องเป็นนักแต่งเพลงจนทุกวันนี้เวลาคนภายนอกที่อยู่นอกวงโทรหาผมหรือว่าอยากให้ผมไปช่วยงานอะไรต่างๆไม่มีใครชวนผมไปเล่นกีตาร์สักคนเลยฮะตั้งแต่เนี่ยเป็นเวลาจะ10 ปีแล้วผมยังไม่เคยโทรมาเฮ้ยนดไปช่วยแบบว่าเล่นกีตาร์เพลงนี้ให้หน่อยมาอัดกีตาร์นู่นนี่นั่นไม่มีเลยฮะมีแต่คนแบบเฮ้ยช่วยเขียนเนื้อเพลงนี้ได้ไหมช่วยแต่งเพลงให้วงนี้ได้หรือเปล่ามีน้องคนนี้นู่นนี่นั่นมันกลายเป็นหน้าที่หลักของเรามากกว่าสิ่งที่เราอยากจะเป็นตอนแรกด้วยซ้ำไปซึ่งอีกรอบครับโอกาสนี้มันก็เข้ามาหาผมแบบเมาๆอีกเหมือนกันแล้วผมก็เดินเข้าไปหามันแบบงงๆอย่างนี้นะฮะอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันผมก็เป็นนักพูดเหมือนกันนะฮะบนเวทีคอนเสิร์ตซึ่งในวงการดนตรีไทยเนี่ยทุกคนงงมากตอนแรกว่าอะไรวะมือกีตาร์พูดแทนที่นักร้องจะพูดอันนี้ก็ต้องให้เครดิตของเนมที่เป็นนักร้องอีกครับว่าเป็นคนที่ไม่ชอบพูดบนเวทีด้วยความที่เป็นคนเขินเป็นคนขี้อายอยู่แล้วด้วยแล้วก็ลุคสุภาพบุรุษของเขาแต่ช่วงที่เพลงเรามันเริ่มมีชื่อเสียงมันก็พาเราไปทัวร์ในสถานที่ต่างๆที่แบบสุภาพบุรุษคนนี้เขาจะพูดไม่ค่อยได้อย่างเช่นแบบผมไปเล่นงานกาชาดอำนาจเจริญเขาปาระเบิดกันอยู่ข้างหน้าเงี้ยเราจะสามารถบอกให้ฝูงชนเหล่านี้หยุดตีกันได้ยังไงใช่ไหมจะให้แหมลูกพี่ผมอย่างพี่เนมขึ้นไปพูดมันก็ไม่ใช่มันก็จะต้องเป็นไอ้คนที่แบบว่ามีคาแรคเตอร์ดูบ้าๆดูเดือดๆอะไรอย่างเงี้ยพอที่จะไปตะโกนด่าเด็กได้ว่าพวกมึงหยุดอย่าตีกันไปตีกันที่ตรงอื่นอะไรอย่างนี้มันก็เลยค่อยๆแบบหล่อหลอมออกมาเป็นสิ่งที่ผมเริ่มทำได้ขอชมตัวเองแล้วว่ามันค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆคือตอนแรกก็ไม่ดีหรอกฮะตอนแรกก็พูดตะกุกตะกักไม่รู้เรื่องบนเวทีโดนเพื่อนด่าว่าลิ้นพันอยู่ได้อะไรอย่างนี้นี่แหละครับมันเลยเป็นที่มาที่ผมรู้สึกว่าโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตของผมเนี่ยมันเข้ามาแบบว่างงมึนๆแล้วผมก็ใช้ความเมาเนี่ยวิ่งเข้าสู้หามันไม่ได้มีสติไม่ได้มีตรรกะอะไรเท่าไหร่แต่สุดท้ายมันก็ออกมาค่อนข้างจะสักเซสในระดับหนึ่งอย่างที่ผมแฮปปี้ทุกวันนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ไม่ได้จะมาสรุปหรือบอกคนอื่นนะฮะว่าการที่ไม่มีสติในการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับมันเป็นเรื่องดีแน่นอนครับถ้าคุณมีสติเนี่ยลุยไปเลยครับตอนนี้ถ้ารู้ว่าอยากทำอะไรรู้ว่าเส้นทางมันเป็นยังไง go ahead นะฮะแต่ผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าวันหน้าจะมีคนที่ฟังอยู่หรืออีกหลายๆคนที่กำลังมึนๆแบบผมว่าโอกาสมันคืออะไรวะอะไรจะเข้ามาจะทำอะไรดีฉันควรเป็นยังไงไม่ค่อยกล้าเดินเข้าไปทำนู่นทำนี่ผมเลยอยากจะแนะนำครับพวกคุณลองมึนๆเมาๆแล้วก็เดินเข้าไปหาโอกาสนั้นไม่ต้องคิดมากเลยครับเหมือนกับที่วันหนึ่งก็มีน้องๆทักเข้ามาใน IG ของผมแล้วก็บอกว่าพี่นศคะอยากมาพูด TED Talk X Assumption หรือเปล่าคะผมก็เลยตอบไปว่าโอเคครับแต่ผมก็คงจะพูดเรื่องดีๆมากไม่ได้นะครับผมวันนี้ผมก็เลยได้มีโอกาสมายืนพูดที่ TED Talk แห่งนี้แบบมึนๆเมาๆแล้วก็คงอยากจะบอกทุกคนว่านอกจาก you can speak better when you drunk นะครับ you can live better when you drunk as well ครับผมขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวขอไปเมาต่อแล้วฮะ
For those of you who feel like you're lost, for those of you who feel like you're wasting your time, we're all in the same boat here. We're all under the illusion of either complete hopelessness or merely wishing for something or someone to grab our hands and take us where we want to be. But you see, that's the illusion. We're all here for the same reason, and we're still here today thanks to the same reason. And that's because death has yet to come for us. Our next speaker is here to introduce us to her best friend and how through all the tragic events that occurred, she managed to push through. She battled all her demons, and now she managed to get signed with one of the top music labels in Hollywood and is now one of the top upcoming artists of 2021. She's here with us now to tell us more about her best friend. Give us a warm welcome for Pyra. Today, I got a very special guest here with me. Someone who's always been with me through thick and thin, health and sickness, and not even death will do us part. Please welcome my best friend, mentor, and the greatest fear in human history. Death! Wow, what happened to all the applauses I was expecting? It's okay, I'll get you covered. Gee, thanks, Death, you always got my back. Of course, you're one of the few that befriended me. Love you long time. Aw, that's so sweet, but bruh, we're on TED Talk, gotta act tough and serious, man. Okay. Hi Ted, I'm Death, and today I'm gonna tell you why you should make me your best friend too. Please give it up for Pyra. Wow, you came here prepared with your own applause track, and if we're doing this remotely since it's a pandemic, I owe you one, bro. Now, let me take it over. Death is terrifying, isn't it? I'm here today to let you in on my discovery to living a truthful life. A discovery told by a clinically depressed, queer woman of color working in the music industry who's from an oppressed and corrupted third world country. Now, my discovery is, when we're no longer afraid of death, that is when we'll truly live. And by overcoming the fears of death, you'll be able to achieve the 3 great rewards of life I call the 3 Ds of death: dominance, dream, and delight. Let's first start off with dominance. Now, death has exercised control over humanity for a really long time, and the entirety of our history is grieving, contemplating, and fighting death. Now, we're dominated by the idea of escaping death. From our DNA telling us to have sex, to reproduce so that we can live on a legacy, to the technology of cryonics, the freezing of human severed body and head in a hope that resurrection may be possible in the future. Now, most of us fear death, but have you ever asked yourself, why? Is it the pain before death that we feared, or is it the fear of not knowing where we're going next? Now, the causes of this fear comes from 2 things: the lack of information and the lack of control. Now, we don't know what's going to happen. If we're going to go to hell, heaven, reincarnate, or is life actually all aligned with test subject in giant lab run by mad scientists? We have absolutely no control over death. Death is pretty much absolute. Now, it's inevitable that death will continue to dominate us physically, but we can be free from its mental dominance imposes upon us. Now, fear of the unknown hinders progress, just like how fear of death hinders personal growth. People have a perception of how things should be, how humans should look, think, act, feel, or even talk. Now, especially here in Asia, a collectivist society where individuality isn't as celebrated as the West, when we're all so uniform in the room, and you turn around, you see this, an exclamation mark light up at the top of your head, and for some people, that's a threat alert. Option 1, run. Option 2, eliminate. Option 3, try to appreciate. Well, we're all so scared of something different. We're all so scared of something new, but it's always a new ideas that advance the civilization and transform the world.
Now, people with new ideas are always seen as crazy at first before they validate their ideas. See, Steve Jobs, Bill Gates, Lady Gaga. If they were to be dominated by the noise and negativity around them, there would be no iPhone, no Windows, no Chromatica. And on a smaller level, if I were to be dominated by the fear of not being liked by people just because of how I am, I would have never been invited here today to give you a talk right now. And by taking back dominance over the fear of death, you take back control of many things in your life, including your finances. Now, in Thailand, gambling is illegal. But what I'm going to tell you is we gamble legally and righteously all the time. An example of gambling legally is buying a health insurance where you subscribe to a premium on a bet that you'll live longer. Now, here we are advancing on a subscription service that will help you cover up part of your medical bill if ever you fell ill under a category of sickness you bet on. An example of gambling righteously is buying a ticket to heaven sold by a religious organization. Now, there's this one infamous cult in Thailand where they encourages their followers to donate millions and millions of fortune, guaranteeing them a spot in the promised land. And I'm not here telling you to drop your religion or to drop your health insurance because I got one too. But I'm here to point out the driving force behind our actions, for us to be aware that all of this is motivated by the fear of death, and that if we're able to overcome this fear, we'll be more able to allocate our resources to something that could be more fruitful in our current lives. Now, by taking back dominance over death, we're set on a path to accomplishing the second D's of death, our dreams. Now, discovering your true passion and dream requires great awareness. Let me tell you a story about my friend, Fabien, who used to volunteer as a rescuer in France. Now, Fabien rescued people from all sorts of accidents, and many times when he arrived at the scene, the victims are near death. And he let me in on the top 2 questions that a near-death victim commonly asks. Have I done everything I wanted to? And did I do good? Now, the first question explores the realm of regret. It points out that we more often regret the things we haven't done than the things we have. Yet, most of us spend our lives avoiding what we really want, our passion, our true calling, our dreams. The second question explores the desire to do something greater than ourselves, something for others. Now, before the age of 25, I can never say that I was genuinely happy with my life. I was born in an upper middle class nuclear family, but was raised in a middle class, typical conservative Asian family by my single mom. Now, we were one among the many who got hit hard by the 1997 economic crisis, of which left my dad bankrupt. And I can remember the difference between these two social status really well. So from having too many toys to play with, fancy birthday party in bougie hotel filled with adults I didn't know, to being sent to all kinds of extracurricular activities from sports to vocal, piano, guitar, where I discovered my passion at a very young age, to being late on my tuition, not getting allowances, and getting my first unpaid internship as a debt collector. Now, money is a source of conflict for my now divorced parent. They claim to be lending, borrowing, investing, reinvesting in each other's failed businesses. And I was their personal debt collector since I was that short to at the age of 20, where I graduated. And this upbringing wired me to think that being rich is a dream. Money will solve all my problems. If I'm rich, mom and dad wouldn't argue who's going to pay for my tuition, my allowances. And at the same time, there's also this voice from the baby boomer Asian parent. Music, art, is that even a job? Can you even make a living out of that? But I finally realized at the age of 25 that money is not the solution. Money is actually the problem. And that I was chasing somebody else's dream this whole time, the dream to become a millionaire. And this awareness came as I was working on a business I was not passionate about, that I was half-assing my dream, music, yet hoping to find success, that I was believing in the voice to tell me I can't make a living out of it. And I believe in that more than I believe in myself. And this is the worst thing a human can possibly do to himself or herself, because believing in yourself is the first step to achieving whatever the hell you want in life, because nobody is going to buy into your ideas if you don't first buy into it. Now, when we are aware of what our heart truly desires,
We're able to set priorities for ourselves. We know what's important, we know what's not, we know what's needed, we know what's wanted. And we can begin to accomplish these essential and appreciate our lives in our lifetime than wishing for something else in the next. And here we are at our final Ds of death. Behold, ladies and gentlemen, in this section you have here a clinically depressing person teaching you how to be happy. Now, you might have thought that a serotonin or a dopamine expert would be way more qualified than I to give you a talk in this section, in which I think so too. But trust me, nobody is as desperate to find true happiness as the depressed. Now, one time on my trip to Hangzhou, China, I got a chance to converse with one of the most famous, richest billionaire entrepreneur in the world at his mega conglomerate at a conference. Let me address him as Jay. I asked Jay, "Hey Jay, I met a lot of people like you in my life, people that we look up to and want to be like, but I realized that none of them are ever happy. Can you please share with us the secret to happiness?" Now Jay smiled faintly, and he took a long pause, waiting for the applause to end. He turned to me, he looked at me, and he pointed at me. "You're right. Most successful people are not happy. They pretended to be. And if I were given a chance to turn back time, I would make my company 80% smaller." He go on further, telling us that he loses relationship with friends, family along the way building his business. He said it was like climbing up a mountain. Where you're at the base, there's friends, family, people you don't like, people that don't like you all together, laughing, crying, partying, fighting. But as you go higher, this journey is not for everybody, and you lose these people along the way. And the higher you go, the worse the visibility gets. There's cloud, rain, storm, fogs. And once you reach the top and you look down, you realize that you can see nothing but clouds. And when you look to your left and you turn to your right, you realize that you're all alone. He concluded that happiness for him is having the time to sit down and play mahjong with his best friend, to drink Longjin tea with his wife on a Sunday afternoon, or to have the time to attend his student parent-teacher conference at school, those of which he had already lost. Now, what he said made me realize that happiness isn't something you acquire alone. Happiness happens when shared. And all at once, I decided to let go of my company. I lose my job. I lose my relationship with my then boyfriend. The only thing I gained was depression, a mental illness that could lead me to losing my life. And I had multiple suicidal thoughts. But this is when I decided to turn the table and make death my best friend for life. Walking side by side with death has taught me true happiness. And funny enough, when all you can think about is dying, you start assessing life. And this is when I ask myself the two questions that a near-death victim asks. Have I done everything I wanted to? And did I do good? I figured out the reason for my fall into depression, that I was torn between the reality and the dream of being this amazing artist, what I was told by the society to strive for, and what my heart, soul, and spirit really longs for. I always felt that my relationship with music is a one-sided love relationship. No matter how much I love music, music never loved me back. But I never realized that I was all talk, but not enough action. That I was blaming music when I was the one to blame. That I was victimizing myself when I was half-assing it all. And I didn't truly believe that I can make a career out of it. I never truly invested all I can, my blood, my sweat, my tear in it. Yet here I am in the corner, crying straight for 8 hours a day, blaming all the external things for not being where she want to be in life, complaining how life isn't going her way. What a loser, I thought of myself. Have I done everything I wanted to? No, and now I wanted to die. Second question, did I do good? What have I done for the world? Now this question makes me contemplate and search for my true source of happiness. I've achieved great things in life. I excel in my academics and activities. I was a youth athlete. I got medal, I got awards. I graduated top of the class from the 2 best schools simultaneously on scholarship. Sounds amazing, right?
I thought so too. But I was never truly happy about it. Why? Because the people I care about didn't seem to care. Now, my dad, whom I didn't live with, called me to congratulate me. But he was never there at my graduation. He was never there when I win an award. He forgets my birthday. Now, my mom, whom I live with, never ever complimented me even once in my life. There's nobody to celebrate my achievement with me. That's when I realized happiness is like a clap. If you're happy and you know it, clap your hands. One doesn't do you justice. You need at least two to make a sound. I'm not happy when I do good. I'm happy when I see that goodness made someone else happy. I'm happy when I'm able to create an impact that elevates other lives. This is my personal source of happiness. Now, ultimately, my answer to both questions was no. And if I were to die back then, it would have been all for nothing. And this is where I decide that I was going to gamble all the existing time I have left on this earth doing what I want. 100% believing in myself, 100% believing that I can make it, 100% believing in music. And I want my dream and my delight to be aligned. I want to create music that's able to elevate other lives, music for others. And here I am today, making a music I call dystopian pop with sound and messages extract from my dark experiences, but with the purpose of transforming lives. And 4 years after investing everything I can, all my time, all my saving, I'm able to release 2 EP. And after thousands of emails exchanged, I'm able to get myself to Asia tour and a spot at Burning Man, where I later stumbled across a team of Grammy-nominated producer and writer, flew to Los Angeles, made an album with them, flew back to Asia, did another year of conference festival in search for the best record deal. And here I am today, now signed with one of the 3 major labels in the world, Warner Music. And in the beginning of this year, I was awarded my first trophy from the NME magazine in the UK as one among the 100 essential emerging artists of 2021. Keeping death close to my heart has taught me to truly live. I regained my dominance over my life by overcoming my fears. And I now dare to act upon my dream, turning it into a reality. And anytime I need, I can return to my fountain of delight because I have discovered the true source of my personal happiness. Make me your best friend, and you'll receive 3 great life reward of dominance, dream, and delight. My name is Pyra. Thank you. Our next speaker, born and raised in Thailand but pursued a career abroad, traveling to multiple countries thanks to her curiosity in backpacking and a big appetite for adventure. She's here to tell us why she decided to quit her job, ditching the paycheck-to-paycheck lifestyle and giving it all to pursue her ambitions, traveling alone, independently, meeting countless other souls, and how the experience liberated her and shaped her into the person she is today. With over 90 countries, 5 continents, and still counting, I welcome you, Miss Pierre. I always thought backpacking was something only white people did. Growing up in Bangkok, which was arguably one of the biggest backpacker hubs, I was accustomed to seeing an endless stream of Farangs, the Thai term for white foreigner, as they arrived in the country, armed with their rucksacks, guidebooks, and the wide-eyed hope for adventure. Meanwhile, like many other Asian cultures, my Thai upbringing emphasized hard work, studying, and increasing one's level of comfort. The idea of purposefully throwing off said comfort to live out of a backpack was very, very foreign in all capacities. South African comedian Trevor Noah once joked something similar about camping. He said his ancestors didn't work so hard to get out of the bush just so he could go back into the bush.
backpacking to find oneself was not a rite of passage in the same way that it is in a lot of other Western cultures. And so, though my single mother always saw the value in travel, we were way more touristy than intrepid travelers. We opted for organized excursions, cruises, and trips with friends and family. The idea of ever going off by myself into the unknown was way too scary to ever comprehend. I was working in an office job in Los Angeles when a trip to South Africa changed everything. Far from the urban sprawls of Cape Town and Johannesburg lies part of the country that few venture to. It's where you can wake up to a blazing sunrise over the ocean, you can surf your soul away, and you can also swim with the biggest underwater migration on Earth. This place is known as the Wild Coast. The sole purpose of my visit? To photograph what's known as the Sardine Run. Despite its misnomer, the Sardine Run has nothing to do with running marathons. I am definitely not fit enough for that. Nicknamed the Blue Serengeti, the Sardine Run is an event larger in number than the wildebeest migration of Eastern Africa. Millions of fish are moving up the coast, huddling into tight bait balls as a form of protection, the shoals often stretching for kilometers long. And with these fish come the predators that hunt them. Think swimming with sharks, whales, dolphins, even birds, as they're chasing around these fish in frenetic, frenzied feeding. Basically, if anyone has seen the TV show Entourage, I went from swimming with sharks in Hollywood to swimming with actual sharks. I spent my days in the open ocean, diving into bottomless blues and returning to the backpackers lodge later in the evening to sit around a campfire with other backpackers as we jammed on broken 5-string guitars under the stars. I didn't really know it back then, but the experience would change my life forever. Upon returning to California, I couldn't shake this feeling of ennui, this restlessness that there must be something more. At that point, I was barely 24, and I was working at a talent agency representing book-to-film rights. But I often felt that I was spending so much time helping other people tell their stories that I was forgetting to live my own. To be so close to the creative process and also unable to do it myself was too painful for me to bear. And so I did the very un-Asian thing, and I quit. As someone who's always been a chronic overplanner, the idea of the yawning, gaping unknown was absolutely terrifying, and also surprisingly exhilarating. You see, life is hard for two reasons: because you're leaving your comfort zone, or because you're staying in it. In scuba diving, we have this act called the giant stride. It's where you stand at the edge of the boat, and you do a large step into the ocean. That was my goal, to embrace the giant stride into the unknown. French poet Francois Rabelais once said, "I go to seek a great perhaps." And so, strapping on my backpack, I left the familiar to go and seek mine. After all, we often regret the things we didn't do more than the things that we did do. I saw this slogan once at a bungee jumping spot in South Africa that said, "Fear is temporary, regret is permanent." That really resonated with me. And despite having an immense fear of heights, it was enough to encourage me to take the 200-meter plunge down into the abyss. Basically the most expensive 7 seconds of my life. Very smart marketing. The goal of my trip wasn't to go on a holiday. It was to be challenged, embrace discomfort, and to grow. And to also challenge certain myths regarding solo female travel. You know, most people warned me, you're gonna get kidnapped or ransomed or murdered. Spoiler alert, I survived. I wound up solo backpacking across 20 countries and 5 continents, spending most of my time in Southern Africa. On this journey, I hitched a ride with a stranger in a combi, swam with bioluminescent plankton in Colombia, swam with 20 whales in a heat run as basically a mating ritual in Tonga, saw the world's largest bat migration in Zambia, trekked across landmine-infested territory in Bosnia, learned how to surf in Mozambique, and of course, I swam with sharks. It was female explorer Freya Stark who perhaps said it best: to awaken quite alone in a strange town is one of the most pleasant sensations in the world. You're surrounded by adventure.
standing at the top of the second highest waterfall in the world after hiking through sunshine, rain, and hail all in the same day, I remember thinking, I could be in the office right now. But the life-changing experiences weren't always so bucket listy. Sometimes they're smaller, quieter moments of resonance, daily sunsets, sitting in bumpy bus rides, sharing a dorm room with backpackers from all corners of the world, sitting in the back of a pickup truck as local kids chased after us, yelling, "Muzungu, Muzungu," which means white person, and then seeing them pause as their eyes landed on you as a solo female traveler, an Asian, wasn't a really common sight in that part of the world. In regular life, we're so defined by what we do for a living that sometimes we forget to actually live. None of that matters on the road. The freedom to be whoever you want to be is immensely liberating. You don't have to carry any of that baggage that you did from your previous life, save for the actual bags on your back. And the transience creates this sort of freedom of expression, of openness. Perhaps that's why they call it the open road. This was the magic of backpacking. Disappearing off the map, reinventing yourself, making new friends. But amidst the beauty, there's also various forms of privilege that exists on the road. Gender, economic, color, religion, passport. Sure, I was roughing it by staying in 8-person dorm rooms, but I was lucky enough to not live paycheck to paycheck and to be able to afford time off work to travel at all. And there's this term, romantic primitivism, which talks about the idea that noble savages elsewhere always have it better. And Trustafarians on the road will often tout the perfection of foreign places, frequently ones in less developed countries, Thailand, Bali, you name it. But this is merely a symptom of romanticizing and idealizing these cultures without really understanding them as a whole. I remember sitting in a 4x4, winding up the Sani Pass, this infamously treacherous route that splits South Africa with the mountain kingdom of Lesotho, when we saw a man carrying firewood on his back. For me, it was a moment of stark realization that while some of us strapped on a backpack to go into the wild and eat, pray, love, living out these Kerouac fantasies, others carry things on their back out of necessity. We often forget that travel is a privilege and not a right. And in no place does this become more apparent than in Africa. My point isn't to disregard the fun aspects of backpacking, but just like embracing depth in scuba diving, it's to encourage you to travel a little deeper. The places we go shouldn't serve as just pretty Instagram backdrops, relegated as backgrounds for our journeys of self-discovery and self-actualization. They are real places inhabited by real people. Take the time to genuinely find out what that means. In my case, it meant learning about neocolonialism, the counterintuitiveness and the pitfalls of foreign aid, and depth trap diplomacy. Your vocabulary and vernacular may grow exponentially as a result. Some say that in the age of TripAdvisor and Lonely Planet, true exploration is dead. I would like to challenge that. I think that if you travel deeper, you'll find out that so much of the world has yet to be discovered. After all, I don't think Google Maps can go underwater yet. Africa challenged so many preconceived notions I had of both myself and the continent, and showed me that no matter where we're from, we really are more alike than we're different, especially since it seems that every single backpacker knows the lyrics to Wonderwall. The thing is, travel can feel a lot like falling in love. Both have the exhilarating rush of discovery and that feeling of wonder. That's why road romances are so potent. They exist in this completely separate travel bubble, and it's really easy to conflate hostels with home. People want excitement, but safety, stimulation, and stability. And it's almost near impossible to achieve both, let alone permanently. It struck me that this dichotomy is perhaps best represented by a Volkswagen Kombi, this common symbol you see on Instagram for the vagabonding van life. It's what humans crave most, both in life and in people: the adventure of the road and the comfort of home. And that's why, like a lost love, it takes time to get over travel. It's only after processing the reverse culture shock that its true value blooms in hindsight.
Your heart almost feels like it's bursting from the richness of the places, the faces, and the people you've come to know. You know, the world feels so much larger, yet also so much smaller and connected at the same time. There's really no way to sum up everything into a palatable lesson, a single one, except that the experience is larger than the sum of its parts. The true measure of how far you've gone shouldn't be by mileage, flights, or hitchhike rides, but it's really the distance you've journeyed within. The travel writer Ralph Potts once said, "Exploration is not so much a covering of surface distance as it is a study in depth." I spent a year trying to recapture the serendipity of the sardine run. What I discovered was that you can never replicate that first time, but you can find so much more if you travel with your heart, your mind, and your eyes wide open. After all, isn't the transience what makes it beautiful? Swimming with sharks taught me to face my fears and find comfort in uncertainty, and to recognize that if you have the privilege to ever backpack, it is as wholeheartedly an opportunity you should take. There's a common misconception that travel has no link to the real world. But by breaking out the traditional path, my time abroad led to working as a film producer for International Stories, launching Hollywood's first scuba diving club, and was the inspiration behind my new novel, a book about questioning the comfort of ordinary life and going out there to seek that great perhaps. While in the Drakensberg Mountains in South Africa, I found myself on a film set after meeting 2 crew members at the local hostel nearby. Flash forward 1 year later, and I was working as a film executive at Sony Pictures, and I was meeting with a South African filmmaker. Upon telling him about the story, he paused and he asked, "What was the name of that film?" Turns out he had written it. The best analogy I can think of while backpacking is that sometimes you'll run into the same people on the road. And similarly, if you follow your passions, you'll be surprised at where those roads intersect. I came back from Africa almost 3 years ago, but the memories constantly linger in the back of my mind. See, we age not by years, but by stories, and I've spent a lifetime chasing stories to tell when I'm old. In turn, I'd love to encourage you to live your own story and to embrace that giant stride into the unknown. Thank you. Now that we have come to the end of our event, first virtual event at TEDxAssumptionU, We've covered a total of 6 topics: why relationships don't work out at 20-something, do or drop, the matter of self, you speak better when you're drunk, why you should make death your best friend, and a giant stride into the unknown. So tell me, is your glass still half empty? or is it almost full?